Gece vaqtında evlerinden çıqardılar, özünen tek eñ kerek şeylerni almağa izin berdiler ve uzaq yerlerge alıp kettiler. Sebebi, alman işğalcilerge sanki yardım etkenleri kibi. Sovet Birligi qırımtatar halqını 1944 senesi sürgün etti. Ukraina bunı resmiy tarzda genotsid olaraq tanıdı. Daa tafsilâtlıca İmran Useinovnıñ levhasında. Üç soldat ellerine silâlarınen kelip qapıyı urıp, qapıyı soñ qaqıp açay, anam qapıyı açsa, ana evi ölegeyler. Bu Ruhiye Asanova, qırımtatarlarnıñ sürgünligini o zaman yedi yaşındaki bala olğanına baqmadan pek yahşı hatırlay. O vagonnıñ içinde qartı, yaşı, bala-çağa, bala tapanı, episi onda içinde, Aç, pitli, pitli vagonlarda öyle pitli 22 kün deyende Samarqand oblastı Kattakurgan vokzalına tüşürey bizi. Bu Qırım evi teşkilâtı tarafından teşkil etilgen Tamırlar leyhasından alğan parça. Bu internet-müzey, mında qırımtatar halqınıñ sürgünligi aqqında bütün malümat toplanıla. Tяжело говорить с бабушками, дедушками. Qartlarnen pek qıyın laf etmek, pek, çünki olar bunı hatırlay, olar ağlay. Bunıñ aqqında bugün laf etmek müimdir, çünki yarın kelecek nesil içün bunı saqlap olamamız. Moskva qırımtatarlarnıñ sürgünligi aqqında hatırlamağa sevmey, çünki bu Qızıl Ordu hainlerini evlerinden quvğan aqqında sovet mifini yoq ete. Kollaboratsionizm в Крыму был точно такой же, как и. Kollaborantlıq Qırımda bütün Şuralar Birliginde olğan kibi rus edi. Çünki ruslar, nasıl deyim, baş bir millet edi. Esas gruppa, yani biz köremiz, burgomistrler, ruslar. Qırımtatar kibi aynı rus milliy komitetler yarımadada da bar edi. Şunıñ içün qırımtatarlar başqa türlü kollaborantlıq yaptılar dep aytmağa yañlıştır. Bu yalandır. Qırımdan tamır halqnı sürgün etilmesini alâ daa kollaborantlıqnen aqlamağa tırışalar. Misal olaraq, Rusiye işğal etilgen yarımadada Qırım tarihı adlı kitap derc etildi. Anda qırımtatarlarğa hainler dep aytıla. Alman hızmette kerçekten olğanlar başından soñunace özü nemseler sayğanına köre, 43-nci senede tahminen 15 biñ kişi edi. Qızıl Orduda ve partizan müfrezelerinde Qırım sakinleriniñ sayısı Vermahttaki hızmetke köre bayağı çoqça edi. Cenkniñ başında 17 biñ kişi edi. Tarihçilerniñ bildirgenine köre, Sovetler Birligi tarafında cenkleşken ya da asla bellisiz ğayıp olğanlarnıñ sayısı 11-den 12-ge qadar qırımtatar edi. Действовал Сталин по вполне такому. Stalin bir plan boyunca iş kördi. Evelden yahşı etip azırlanılğan plan. Bu ükümetke loyal olmağan ealinden cebe yanındaki topraqlarnı temizlemek. 43-44 seneleri bu Kavkaz edi, 44 senesi Qırım. Qırımtatar halqı arasında bir dane kollaborant olmasa bile, olarnı episi bir sürgün etilecek edi. Stalinge temiz Qırım kerek edi. Vagonlarda ölenleri köterip atar ediler. Köterip O qadar bir şey. Ya. Özbekleri de atlarınıñ üstünde ana köteklemeye baqar ediler qamçilerinden. Tekaran laf qaytarsañ yaki bir iş dediğini yapmasañ, kötekler ediler. O pamuq tarlalarında çalışıldı. Qırımdan 190 biñden ziyade qırımtatar sürgün etildi. Tarihçilerniñ malümatına köre, genotsid neticesinde halqnıñ tahminen 40 fayızı elâk oldı. İmran Useinov, Sergey İlinskiy, UATV.